La long ni ta indu bak long hadak. Kalang tha la dak apot krep phir masi dak apot krep lagi. Nang keden lang na sing lai lo, bujal do tahai ko. Puda, puda, pu bunai lo. Nephan si, nephan si nang iphan lang sala. Oh, la pane yo, di pane pin sa. La dolong kaheno mate yo la aphrang Amar Tisso, ri election ahut, kedamtang MAC election ahut, dolong nangsemar pipo pu, dolong abang no anta ruk thu-et lo, no anta kasemar abang ta vangve. Tangke MAC candidate mate nangchelangle. Lasi koson ma pulo ja. Ho, laso dolong nangpi ke, arideng piklo. Ho, Ranjit Tisso akai hem si laso dolong nangpi ha 19 kono 86, 86. Am yom yang si laso dolong nangpi ke, nang dolong ruk thu-et lo jo. Rong sa nangkechelaji abang kesung lo. Tangke laso bhason ke, dak rong chole kene kali. Rong Loringthepi a meeting pi along ta hadak lam ningje. Himanta Biswa Sarma. Himanta Biswa Sarma masi ningjelo bole. Rongpharong dolong nangkekim dak pen chengponlo ha pi tayor two way nangpona pipo pu ansi nelitum aphan nangchechak. Nangsi no anta laso dolong ke thangnat ta avedetlo. Nanglang, batai batai cholon du. Chiklo pho throk aphrang nangkelang, nang mir amen, nang mir amen nanglang. Election aphrang aphrang. Laso mir amen koson ne bang, vang thusi detlo nangkeju. Sa dolong aruk thu-et lo. Itum te la, laso arong pen kesung te la monit thilo seta itum ke chepon thai da bilen te ho rong bang potharan pen si kek matik lo. Athiri dak te bok hesi dolo. Ta lang, langpre, langthe, langpleng pun itum ke par thai da bilo. Hithi kola ta damlo. Manja boyar pen ke te bok itum kilometer 2 velo. Anta itum aphan nangpai chek ateng lo ya. La nangkesung lo. To non laso dolong rup rai lo, nanglitum pilo pupo non ke? Itum aphan ke non pini pin ama laso dolong abang nangbonai pi serak nangpo pusi itum rong asor ke itum ke choningri lo. Itum ke Rongkharsong arat ke siksak piklo. Pen non non ta laso dolong cheling thai kacheling ave si non ke jo tovar ta ingram thusu selo. Anke kasiksak ke itum rong arat si kesiksak lo ya. Rong si nang pini pin apen ke rong laso the arat ko-an lo ne so rong ko-an lo ne dolong nang ke, ne nangkim vek nangpo pusi choningri lo. Aphrang la rong, ne kulo Pradip Singnar do ke election aphrang aphrang ho ke pini repairing plui plui ke dam bonai. Non te la Amarsing Tisso ke na repairing nangpi kalilo. Adim ta vangve. Masi itum ta jo chori tholo CM sir aphan ta choningrilo, na itum constituency revenue EM lo Amarsing Tisso aphan itum choningri paro. Rongpharong dedelo. Lo kacharli ke madu arong ta lo kacharli abang do. Jaritron arong, Rongphar arong, Woke Kaji, Kuki arong pini anta sob Oxford kedun do, Diphu dun do, college pori dun do, anke kacheleng atovar ke lahan do. Ani ding ke rubre ko ke jene tene pu chiri chiri sa parbomlo. Non ke dami atovar ta avedetlo. Lasi pini pin apen nangtum CM sir aphan choningri tholo la nai nangbonai pi serak aphan kalite jo. Lang thong tame jo. Adolong me hino thenglo. Ma la ke teroi ke lang tha. Lasi nangpi vek nangpo pusi choningrilo. Na MAC ahut, nangchechaklo, nangchechaklo non ta ako non MLA, MP ta kedam thu-et ta nangpu ta nangchethan ponpe jo. Camping ta vangve. Anta nelitum rong asor ke nelitum ke kiludet kelongdet arat ke anta vote kepibom non ta. Aku kan. La long ni ta indu bak long hadak. Kalang tha la dak apot krep phir masi dak apot krep lagi. Nang keden lang na sing lai lo, bujal do tahai ko. Puda, puda, pu bunai lo. Nephan si, nephan si nang iphan lang sala. Oh, la pane yo, di pane pin sa.